Nama saya Nur Fahrul Fauzi, saya Fadlur Rahman, saya Kak Noval. Kami di sini akan menjelaskan pengenalan tentang mesin CNC L3A. Pertama, pada mesin L3A ini ada beberapa fungsi yang digunakan pada CNC 3A untuk membuat benda kerja. Di antaranya saja ke bagian mesin CNC 3A. Ini ada saklar, yaitu untuk menghidupkan mesin. Yang ini ada tombol merah, itu sebagai alarm. Apabila terjadi sesuatu saat proses pengerjaan benda kerja, maka tombol ini harus diputar. Di sini ada starter untuk mode CNC. Ini ada mode manual, ada mode manual dan mode CNC. Jika dipilih mode CNC dan diputar ke sebelah kanan itu mode manual. Di sini ada putaran untuk spindle. Di sini ada satuan untuk perubahan. Di sini ada putaran untuk pemakanan, kecepatan pemakanan. Ya, selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, Pak Noval. Saya akan menjelaskan fungsi tombol kode pada CNC 3A. Yang pertama, ada input. Input itu untuk memasukkan program kerja. Yang kedua ada del. Del itu untuk menghapus program kerja. Terus kita ke tombol kombinasi. Yang pertama ada del input. Del input itu untuk menghapus semua program. Lalu yang kedua ada input ref. Input ref adalah untuk memberhentikan mesin kerja tanpa mematikan mesin. Untuk menghentikan benda kerja sementara. Lalu ada input forward. Input forward itu input forward ini untuk melanjutkan program yang di pause. Sementara input ref itu untuk menghapus alarm. Lalu kita ke kode-kode pada CNC 3A. Yang pertama ada G00. G00 adalah pemakanan pahat Oke, yang pertama ada G00. G00 berfungsi untuk gerakan lurus tanpa penyayatan. G02 adalah gerakan melingkar searah jarum jam dengan pemakanan. G03 adalah gerak melingkar berlawanan arah jarum jam dengan melakukan pemakanan. Terus M03 adalah untuk memulai program. Dan yang terakhir adalah M30 untuk finishing benda kerja. Proses memasukkan data pemrograman. Dari program yang telah diinputkan, inilah proses pengerjaan yang telah tadi diproses